Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Septembor 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur modé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu Akbar. Hodún hotá uzu banai hoó foré dé hotá iín. Óbi uzu banailé manúic pak ói zagói. Illa zodi hoor soore agamotá no goró dóile uzu banailé manúic pak ói zagói. Nomás fori fare, sobse bora ebadot ziyán asé yían gorí fare. Teng hoilé hodún hotá uzu banai hoó foré. Endilla hotá hodún zodi baal goru, baal, goru baal, goru baal en hodé, ehón hotár point dóri raikkó. Hodún hotá uzu banai hoó foré, endilla hotá hodún, hodún goru baale hoódde, hínor mazé juafó saádde óile. Hodún goru baale hoór, hínor mazé juafó saár. Hodé safai diyé yó. Tuáñra part rai no farór, Amir sáb zonor fore tuáñra en goijjó, tuáñra en goijjó, tuáñra en goijjó, tuáñra en goijjó. Safai diyé yó. En hoór. Añí hoitó saidde, zar zar ekkán opinion táke héndilla ari. Giyói de 2017 lota. 2017 lota, 2012 de tohónottu hoi no faros hoçé ki óiye de iín. Hondilla dukkór hálot, cúkkor hálot, ín de tottí zana nái. 2017 lota. Ei 2025 fan. Tui goni sa sai. Kiyá tui de hono astuainni kabati feñços duggúa manúic. Kabati hoóde híba akéri dorozar magattú bar ekká uore eri. Maga beci niroc ham, Allaye koumoré no gorábuk. Magattú bar ekká uore kabati ham. Mani, kuça mokuça, hosara tangit zai, tuwai, intu guna, allaga, yani, satir hozza, wagaira wagaira, intin feñçailoi, ere, luwa tuwa feñçailoi, ore beson, dal tal feñçailoi, ibar hoóde kabati. Meya juaya. Magattú bar uore ham. Kúb foicá beci. Ham niroc duwa 24 gonta hosara loi táa foré de. Tóile tui e halotor mazé endilla uggúa ham goros de manúic, héndilla ham goros de manúic, tui 2017 óite 2025 fan hothíya diyós yián hoó. Rohingyar thaim edor mazé thiañ no de de íta dua no lage. Kenda? Rohingyar thaim edor mazé ze honó thaim edor halot héndilla, lekin Rohingyar thaim edor añárálla aham beci. Thiañ no de de íte dua no goijjó. Tuñí motolobot dua goródde, tuáñr gín Allah kobul no goríbo. खून पसीना इकट्ठा करके कमा के देना, तब तेरे दिल से अच्छाई दुआ, तेरे दिल से तब अच्छा दुआ का हम हो सकता है इंतजार करता हूँ। Mani, kún fasina ekkattha gorí, louwodde gámore ekkattha gorí hamaiyóre dile, de de hítar duaye dil fári, dil फाड़ के निकलता है दुआ। Kiyá ite kún fasina, ítar louwor gám diye. Hétolla. Tui uggúa kobati feñças de manúic, niroc ham. Héndilla uggúa maincé zudi tui hoós, añáre ze maincótti jonaza ódde foijjá, ze maincótti jonaza foijjá, ziín Allar hamot zagói, híin góttu jonaza fori zagói de. Kiyá ítara jonaza foijjá de, hítara 24 gónta uzu banaiya, Allar loi lagaiya, tahajjud loi lagaiya, nuwas loi lagaiya, zikire fikire, foranore tor gaat mazé tui uggúa fúñc gola disá agottí. Uggúa honókkiyattú dóri uggúa betkeça marisá. Hodún duppos. Héndilla rai ka phal. Intu rai gole, untu fol neele. Raifolor muúnti boói roiyé de manúic hodún. Ene 24 gónta. Toóu jan átot loi. Jan átot loi. Tui uggúa cúkkubar uddá gusól nogoródde héndilla uggúa manúic. Tui zudi hoós, hodún raite dine pak nosól. Keén? Ze honó Allar namor mazé ziín thaimot asé. Manúic híin Allar namor ziín, Rosúlor namor mazé, Rosúl sallallahu alaihi wasallamor namor mazé, ziíne duniyairé toboddol goríbolla bóliyoré, Allaré razi goríbolla bóliyoré, nizor zanoré dau pe lagaiya, nizor zanoré de asé ki nam hoó, kurban gorí felaiyé. E maincór jonoza foillé fori faribí, foró, nofoillé, loot nofailé jonoza forón hámaka hotá noó. 24 gónta fak. Tui uggúa cúkkubar uddá gusól nogoródde héndilla manúic. Tottí manúic fañs zon aiccé, Abu Ammaror bará dibolla manúic fañs zon accíl, tin zon baijjai mari félaiyé. Ar ki hoiló de? Ar tuáñra manúic raái nofaror, sobut asé né? Bidiyo, fothó neelai do na. Hodún maincór uore tuhumot lagaité isab goríyoré laga foribó. Militerillái duniyabi, akératin duniyabi kanunor mazé hát kuni mafen hoddé yián tuáñra decót tecót noó fúno. Kobati feñçailé eçe ceñçalla fúnibi húnti. Tui zudi sodor bodor ulda fatari ham gorós, duniyair loi taaluk no tákos, hát gana uddá, meçi uçí, mole nuzalam man Borma hókumot tán toré gosái dilam. Tui de óde hosarar thangir mazé besir dabba fottu odde manúic, tui keéngorí dec solaibi, tottí keéngorí duniyar hóbor táibo? Hoó. Emottá hálloi háne juab saádde. Ar hodún fool. Ar hodún fool, ítarar hotá dóri dóri, ítarar hotá fúni folonai en hoiyé. Íte jumar din gaa dúiye né fusár gorí saásé. Tui ítar hotá loi de fal dór, cúkkubare íte gaa dúiye né. Kiyá cúkkubare juma foitte gile né íte gaa dúibo? Eé? Ítar cokól saásé? Ítar cokól sa. Añárar eriyar Jermani beijjaye loibo né? Ítar cokól yián zudi decir tola. Kiyá eçé maincór cokól loiyóre kartun, maincór cokól loiyóre falastik ókkol no beser niya. Mukuc buli hoó, Bungla hotát. Ar ene, oinno oinno koum, einle siyar addil mikká ekkán, giyari Mistar Kaliya banadde eriya. Cokól surote einle falastik loi banade. Héndilla cokól loi zudi thoin banaile, tor yián Jermani biyari loibo né, yián kittú eçé, en hoi. Tui héndilla manúic uggúa. Ze maincótti jonaza foijjá, hítarar loi tui sual goróddiya. Ze maincótti jonaza foijjá, jonaza hámaká forá no foribó, ítarar loi sual goródde. Eé? Ar kun faite faite dun fai zagói hoódde, mani hotá hoite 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 razar hotá ódde hoódde, ke añára to hunikittú hoiya nai. Añáráre hunikittú hoiya nai. Honókka hotá hoibar cót, añár uore hon barota bazibó de. Yían ekká goríyoré e hátgana óile yad gorá foribó. Aññí hodún hotá hoilám, iínor honó sobut asé né? Abu Ammaroré barái de giyé de tará fañs zon. Tin zon baijja mari félaiye, ar dui zon asé de híin uddá mari no félaiye. Eé? Hoódde tinzon baijja mari félaiye, ar duizon ziañta asé, iín ó morar fotót. Hálete, folanaye, dosanaye, iín tin hodún hotá hoódde, hotá iín, hotá iín ki, honíkiye zodi tottú fusár goré, ó folana, esbát tán de, worna tor háir nái. Tui esbát tán de, worna tor háir nái. Honíkiye zodi tor uggúa bilai dóñko dekíya muhábbot goré yá 99 zon hamiyanoré, ze hamoré Allah muhábbot goré. Allar lagi yó dóili. Allah muhábbot goré. Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikaré muhábbot goré, torika yíanoré muhábbot goré. Hamiyanoré Allah Rosul dunúzone muhábbot goré. Toi e hamiyanor mazé gorédde hítararé. Tui de uggúa tuhumot lagor. Tuáñra gurúp sóli no faror, tuáñra de asé, plan goríyore manúic de asé, ar usul loi zoóin óizor goi, folon óizor goi, doson óizor goi, hotá no táile nái ri. Ekkán hotár hotá, tuáñrattú hotá no táile nái. Tuáñra oinno hotá hoó, loó na, eto dóilla hotá asé. Eto dóilla duniyair mazé ham asé, hotá asé. Arekkán ciz asé dekí tuáñrattú. Hono hono hotá no buzó de né. Maincé hoódde kintu fúni fúni hoó na, hámaka uitarár fiçót ma kira ma foribó né? Hámaka manúic uinor fiçót kira ma foribó né? Uggúa manúic añára ham goróiya banai no farir. Uggúa manúic añárar koumor bútotti ham goróiya añára banai no farir. Tuhumot kiyólla lagodde? Tuhumot kiyólla lagodde? Ze fuaré sabac, añár fuaye hode dui mitir faldai fare, hode dui biyo faldai fare. En hoilé fuaite tin biyo faldai bolla kucíc goré de. Sabac, añár fuaye baró, aijja hode 200 tiañ hamaiyóre ainné de, halalor sáñte. Ite hailla 300 kamaibolla kucíc goré de. Ehón zodi halar fáñla folana dosana en hoiyóre, baforó gail dile, fuaró gail dile, hén thaimor mazé tuñí ekkán ciz. Ite aijja 100 tiañ hamainné, hailla 100 tiañ faibo de, inle gaza háibo de, in zano de né, ettóra na holodde tuáñra zurai no faro de né. Hono naki sófor matát no boiyó de. Tuáñrar boc híyan loi de, dec báñga loi, tuáñrare de hunikiye, de asé ki nam hoó, fárongor kúra zoraiyóre tuáñrare hunikiye dawot diyé de héndilla mor kiyale buzá no zar. Tuáñrattú ze boc óiye, zettáran boc óiye, ziyán dec báinge, boc híyan loi, dec báñga loi, tuáñrate fárongor kúra zoraiyóre tuáñrare duwa bad diyé de hunikiye héndilla dahá no zar, noóile tuáñrar hotá keénde loiye? Hotá keénde loiye? Hoçé ki hoódde? Ki hame hoódde? Tuáñrare híin hoiyé de manúic íbar hotá nelaiyéro. Íbar hotá tuáñra lain gorí guccáiyore sóijjil goró. Yárbaade híin maincór muúntu nelai de, añáráre folanáiye folanáiye hóbor híin hoiyé de en hoó. Tuáñrare noóile koume ki goré yían Allaye zane. Tuáñrare koume ki goré yían Allaye zane. Kiyá kesi ne kesi, kui ne kui, tuáñrare sine de manúic, uite noóile ite, ite noóile ite, ite noóile ite, tuáñrare hunikiye ne hunikiye sine. Ekkán hotár hotá. Toóu beijjotir honó hót nái. Hone hotókkonot hondilla mazé beijjoti ói zaibagói. Beijjoti gorí félaibó. Beijjoti hoóde yián gom maincóre gúca mariyóre beijjoti gorá noforé. Tuñí zagat zodi tui hontí aiyór dóre uçá en hoilé, íte beijjoti ói giyói, ar duñra noforé. Añára eçe borbolir kéla, oñlor matá ibá thaniyóre meçit bazái faijjé mottor, oñl ibá meçit bazáiye de yá, thaniyóre héddur fori giyói íte. Ar sai dóri. Hámmakká dóri duraiyóre, 2-3 mitir, 2-3, 4 biyo okule loi zai mela mara noforibó. Uitaráttan, boli uggúaráttan, ar uggúa dóri ere zodi oñlor matá meçit bazái faijjé de óile, hálas, fori giyói. Etálla, tuáñrare ziíne hotá iín cíkai diyé, mor busíri, tuáñra ziíne hotá híin nelaiyó, Abu Ammarore barái diyé de tinzon mari félaiyé, híanor sobut tuáñra maincóre do. Noóile tuáñrar háir buzá no za, óibo de yián. Kiyólla? Hítarare muhábbot goríya bút goijjíl de monot nái? 90 zon. Tuáñrare muhábbot goríya duizonó nofaibá. Hítarare muhábbot goríya 90 zon, tuáñrar hotá maincé fúner, uitar hotá uite fúner, uitar hotá uite fúner. Tuáñra hoódde inó maincé fúner de, hítarar hotá hoór buli. Giyúr bace sala besa zadde. Tarár hotá hoó buli tuáñrar gíne hatgana maincé fúnedde. Tuáñra ehón zodi se héçe hoité hoité zodi taalu en gorí felo, yáni húdut zodi barai felo dóile buzí nofarir. Kiyó diyan Allaye basai rakók beggúnore. Izzotoré zargín tesó olo. Tuñí hotiyar manúic, ar zonottú hísab loibálla boi táikko de. Ar tuñí diyó hotiya, yíanoré tuáñrgín tuñí hísab gorí só. Allaye basai rakók. Gom goríbolla de gom óibolla kucíc goró. Hóraf goríbolla de hóraf óibolla noó. Ziyán noó, thani noóinno. Fúnsai sóar uggúa mari, sabac, añár fuainde, añár báiyainde, Mog, uggúa Mog maijjé, aññí hoiddé no, uggúa ek bosórot, ítara de bout Mog marer. Ek bosórot uggúa bana kiáñra moigga maitté hoiddé, uggúa bana kiáñra tuáñra de híntu uggúa mariyóre, tuáñra thakiyóre dahó, tuáñra ar honó ham nogoijjó. Bormar ekul udda notáikko, tuáñra honó honó zagar mazé táko. Ek bosór baade honó din uggúa kiáñra moigga mariyóre daháiyo. Héddur óile udda kafi. Mogor dhorolla buli héddur óile udda kafi. Uzu banaiya maincóre nolaijjó. Allaye basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.